Nyob zoo na kuv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no vas thib 15 na, lub 11 hlis. Zoo siab rov qab los ntsib nej, puas yog rov qab coj nej los peb saib qaib nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no na. Tag kis no peb kuj yog mus saib saib nyuj sib nraus los lawm, ces lig zog lawm, ces tshav kub kub na, ces yuav los muab me nyuam peb tug qaib tsom thiab na. Tsis muaj chaw tso qaib, tshav kub kub ces coj tso rau saum tsheb no rau peb sawv daws tau saib xwb los nej ho zam lub txim na. Me nyuam muaj ob tug me nyuam ntsuag hlua qaib, ko taw ntse ntse lawm ntag na. Ko taw tus no ko taw ua mos txwv kas npes kiag lawm ntag. Yog tso ces yeej ntse lawm na, tab sis qaib khi ces nws zoo li no na. Ces kuv yuav mus thaij kom ze ze es ib pliag mam li tuaj deb thaij thiab mam tshem thiab thaij laib suab qua rau nej mloog na. Tus no yog ib tug me nyuam qaib xwb. Leej txiv ces nej pom hais tias tsis ntev tom ntej no lawm, tsis dhau ob thiv tom ntej no ces kuv coj los cais maum na. Ces kuv coj los li cas kuv mam thaij rau peb saib na. Me nyuam lawv ho tso tus maum ib nyuag phem zog ces tau tus qaib yeej tseem zoo nkauj kawg ntag, tab sis mas nws yuav kom zoo npaum leej txiv ces tsis zoo na. Ko taw du lug cuag qaib qus xwb na tus me nyuam qaib no. Qua zoo tas zog tus no, yog nej hnov qua lawm mas nej nyiam xwb na. Kuv kuj pom me nyuam muab tso rau hauv fev hais tias leej twg nyiam no ces nug tau na. Ces hnub no kuv thiaj tuaj thaij me nyuam ob tug qaib, muaj ib tug nyob nram txoj txiv nkaus taw nrad na, tab sis mas tus nrad tseem qus qus. Tus qua ntawd ntag lauj, tus nej hnov qua ntsiag kiag no ntag na. Ib pliag kuv mam mus thaij kom ze ze na, niag nrad muaj ntsis qus ces tsis nqa los, nqa los ntshe tsam tsis xub thiab ces tsis nqa los na. Yeej zoo nkauj kawg thiab na. Pab no kuv twb yuav ib tug na, pab no kuv twb yuav ib tug lawm tab sis kuv tus vauv ho tsis laib qaib cuab no ces kuv muab laib ib tug qaib xwb rau ces vauv coj mus kov kov ces vauv tias qus dhau lawm yawm txiv. Ces koj cia li muab tus nram koj tuaj rau kuv cuab lawm no ces kuv muab rau vauv lawm thiab ces tsis tau nug tias vauv coj mus kov puas laib cuab thiab no na. Cov qaib xwb no yeej qus tsawv, tab sis cov no ces laib cuab na, sib seej na. Cov no, tus no me nyuam muab khi tau nyaj muaj ob hlis no na, nqa mus hav zoov ces qua rhe rhe xwb na. Peb sab no qab qus tsis tau qua na, ces tsis tau coj mus sim xwb. Yeej hais kiag rau nej tias ib lub hlis tom ntej no yog hais tias khwv tau nyiaj li cas ces yog nej tsis yuav ces kuv yuav na tus no. Kuv tsis dag nej, tus no qua ces kuv yeej nyiam kawg thiab tus qaib los yeej zoo nkauj kawg li na. Ib pliag seb puas laib suab qua cas kuv mam rov qab los tso ze rau peb saib na. Tus tom no yog kuv ib tug qaib kuv yuav los thiab na. Tus tom no leej txiv ces ej tshaj plaws na kuv thiaj li txiav txim siab yuav tus me nyuam no los. Tus me nyuam no yog ib tug qaib qua zoo tsawv tab sis mas xaus nchav zog lawm. Tab sis kuv ntseeg tau tias tej zaum leej txiv tuaj tuaj ces lam yuav coj los xiaj na, ces kuv yuav coj los cuab na. Puas tas twb qua nej twb hnov lawm na tus no. Yog ib tug qaib uas xyoo no thiab xwb tab sis mas yog phaum hlob na, ko taw ntse, ko taw ntev tsawv na, ko taw ntev kiag li ib yag tes ntau na. Tuaj sab no pom tsis tshua zoo lam saib. Yog ib tug qaib plaub ntev zoo nkauj kawg thiab. Tus qua ntsiag kiag no yog me nyuam ob tug na, tus nyob nram tsob txiv raum nyuj raum npua li kuv hais ntawd na, los txiv mam muab na, ib pliag kuv mam coj peb mus saib na. Peb los saib rau kuv tus no, tus no mas nej yeej pom pom na. Tus no mas nej yeej pom pom lawm, nej tsis xav pom lawm tab sis mas kuj muab nqa tuaj kom me nyuam lawv ob tug ho khav qua thiab. Me nyuam tshuav ib tug qaib dub nyob sab tod thiab os. Sab tom no, qua yog qaib qua ua nrua tsawv na. Tsob noob no tuaj kawg kiag thiab na, tsob no me nyuam coj mus cuab laib muaj peb plaub tug thiab. Yog leej twg nyiam los nug tau tib si na. Qaib cuab na tus tom no. Me nyuam cov ob peb tug lawm, yog leej twg nyiam tsum ntshaw raug no los txog nqi me nyuam tso tib si na. Tus tom no ces lub ib vau haib dhau ces me nyuam kuj muab pab kauj me ntsis yav taub ib lawm na. Ib pliag kuv mam coj peb mus saib, lawv suab qua tso. Ib pliag kuv mam coj peb mus saib kom ze na cov phooj ywg, ua siab ntev no, nrog kuv saib qaib mas yuav tsum ua siab ntev na. Tsis txawj hais lus thiab hais lus los tsis tau li nej nyiam thiab nej siab xav ces thov zam txim na. Nej ob peb leeg phooj ywg kuj sau sau ntawv hais kuv tias kuv thaij qaib kuv tsis txawj hais lus no ces kuv twb hais lawv lus tiag tab sis cas Cas tsis txawj hais li nej nyiam li thiab tiag, nej ho paub hais li cas no los ho sau ntawv tuaj qhia kuv thiab kuv tham rau hauv no, peb sawv daws thiaj li mloog thiaj li lom zem thiab na. Tus nrad mas nyob deb no mas qua kawg, tus no qua zoo kawg qaib os, thiab yog ib tug qaib siab ntshua, qaib zoo nkauj na. Tsob tw li zoo nkauj kawg kiag na, tus no kuv paub tias qua kiag ces tus qaib nej yeej xav tias nej yeej yuav tsum tsis teb li kuv na. Kuv xav xwb na. Ho yog tseem qua kiag thiab ces kuv xav tias ntshe kuv tso tawm plaws tsis dhau ib xuab moos ntshe muaj neeg hu tuaj ntag no tus no. Kuv twb xav tias kuv yuav luag tsis thaij rau nej saib no, es cia tus kuv yuav tsis tsheej rau kuv mam thaij rau nej saib, tab sis mas kuv kuj xav tias kuv yuav los ib yam nej yuav yom, nej yuav los ib yam kuv yuav, peb cov neeg nyiam qaib no na yom, ces kuv thiaj txiav txim hu rau me nyuam ces kuv thiaj tuaj thaij na. Ces me nyuam kuj tias, leej twg ho nyiam tsum ntshaw raug tiag no los haum nqi me nyuam kuj tso thiab na. Yog ib tug qaib siab ntshua cob xub tiag tiag tus no. Ib hlis tom ntej no no nej pom leej txiv kiag na, kuv yuav coj leej txiv coj los ua phab phas na. Leej txiv qua zoo thiab leej txiv yog qaib dawb pob ntseg. Cob xub kawg lawm. Ntsia tsis paub dhuav tus no. Tuaj sab no thaij thiaj li tsis pom tsaus thiab ib nyuag pom tseeb. Tus nrad mas qua kawg lawm. Siab ntev na cov phooj ywg no nrog kuv saib qaib. Cas ob tug tus qaib dub tod tsis qua li thiab. Tus no ces ko taw du lug no xwb cov phooj ywg, ko taw ces cuag qaib qus xwb tus no. Tus no ces tsis muaj chaw tib kiag lawm, nej tseem hnov kiag lub suab qua thiab ces kuv hais rau nej tias ntshe nej yuav hu nrov les tuaj rau kuv tus vam ev xwb lauj. Tus no ces qua ces tsis paub tias seb nej ho puas nyiam xwb lauj, tab sis nyob ntawm kuv tus kheej ces kuv nyiam kawg. Koj niag qaib no pais yus. Kuv niag rov qab qua heev na. Yeej yuav tos kom lub suab qua rau nej mloog na, mas rau qhov tias tus qaib zoo nkauj lawm, yog nej tsis hnov suab qua ces nej yuav kom kuv rov qab tuaj thaij rau nej saib xwb xwb li no ces ua ib npag siab ntev ntev na, ib npag kom tau suab qua tib si rau nej laj laj iaj, nej nyiam li cas los nej thiaj li paub nrog tub lawv hais txog ntawm tus nqi na. Qua xwb xwb lawm, tus no me nyuam lawv yeej muaj kov tau seej seej lawm. Yog niag nram ko twb laj laib suab qua ces nqa tus nram ko los ntxiv kiag thiab saib. Ua yus heev mus koj ntag. Tus qaib dub tod qua na, qua phuam dhawv qua tsis nrov na tus qaib dub tod. Tus qaib dub qua li ntawd na, ib pliag kuv mam coj peb mus saib na, yuav qua thiab tus no. Yuav qua ntag na. Los ze kuv ntag tus no. Saib zoo zoo na cov phooj ywg na, yuav thaij kom tau suab qua rau nej na, ua siab ntev ntev na. Yog thaij tsis tau suab qua ces nej yeej tsis zoo siab li thiab na tus no. Yog kuv tsom nws dhau nws txaj muag lawm, kuv mus tsom nws tus khub rau peb saib. Me nyuam kuj muab nqa kiag los tso kiag saum no thiab na. Nws tus khub qus dhau ces me nyuam ntes ces nyaj tsis ncaws os. Ntawd xa tib nplawg li tau ib plhaw. Qus ntshai xwb. Muab tshem kiag saib nws puas mus tua quaj. Cob xub zoo nraug kawg lawm. Tham no rau kuv cov fan cov phooj sawv daws na yom, muaj ib txhia nej kuj tseem noog noog kuv tus lej uas ev yom, tab sis kuv tsis paub tias yog nej saib kuv cov khiv video puas tag los tsis tag no yom, nej thiaj tsis hnov no yom. Daim khiv es kuv tso dhau los ntawd ces kuv yeej hais rau hauv yom, tab sis nej ib txhia kuj tseem nug nug yom, kuj sau sau ntawv nug tab sis kuv kuj muab teb rov qab rau nej lawm. Ces yeej tham tag tshab rau nej tias yog tias cov qaib uas peb nyob ua ke no xwb ces kuv tuaj thaij nyob ua ib zej ib zos xwb ces kuv tej tug lawv nco tau npawb xov tooj thiab yog lawv tias lawv yeej hais tias lawv tus qaib lawv yeej yog kam faib xwb xwb li no ces kuv kuj muab lawv tus zauv xov tooj hais rau hauv no puas yog tso rau hauv no yom. Ho tej tug no ces lawv kuj yog tsis kam tso yom, ces kuv kuj tsis noog thiab yom. Ho ib txhia no ces lawv tsis nco lawv tus zauv xov tooj no ces kuv thiaj muab kuv tus lej uas ev hais los sis yog tso rau hauv no xwb yom. Ces tham rau nej cov phooj phooj sawv daws tias tsis paub tias yog nej saib kuv cov khiv video nej saib puas tas los tsis tas ces nej thiaj tsis, tej tug paub lawm tej tug tsis paub, tej tug hnov lawm tej tug tsis hnov no na yom. Ho ib li ntawd qhov ob tuaj tham rau kuv cov phooj ywg sawv daws uas nej nyob sab Nyab Laj thiab sab Thaib na. Qhov no kuv yuav los hais rau daim video no rau nej hais tias nej peb leeg kuj hais tias kuv xa puas lab qaib tuaj rau sab Nyab Laj no na yom. Cov phooj ywg nyob sab Nyab Laj nej kuj sau ntawv ntawd rau kuv ces kuv teb rau nej hais tias kuv xa tsis laib na, kuv xa tsis laib, xa tsis laib tuaj rau sab Nyab Laj na. Tab sis kuv xa laib tuaj mus rau Mees Ej na, Mees Ej uas nyob rau peb sab Nplog no lawm. Tej zaum yeej nej cov nyob rau Nyab Laj qaum teb tej zaum nej yeej paub yom, kuv xa tau rau Mees Ej xwb na. Kuv twb xa tus lau qaib dub zoo nkauj tuaj mus rau Mees Ej, ib tug phooj ywg nyob sab Nyab Laj nws kuj tuaj nqa laib lawm na. Ces kuv xa tau tuaj mus rau Mees Ej na. Ho yog Nyab Laj, sab Nyab Laj ces kuv xa tsis tau lawm yom. Ces tham tsawg ntawd rau kuv cov phooj ywg nyob sab Nyab Laj thiab yom, uas nej tseem los txhawb nqa thiab kuj los caum caum kuj los nrog kuv saib saib qaib thiab nyob rau kuv tshooj YouTube no na, ua nej tsaug ntau sawv daws tseem xa tsis tau rau nej los nej kuj los nrog kuv saib saib qaib nyob rau hauv no thiab ces kuv yeej zoo siab lawm na. Qhov ob tuaj tham rau cov phooj ywg nyob rau sab Thaib yom, nej peb leeg kuj sau sau ntawv tuaj tias kuv xa puas tau qaib tuaj mus rau sab Thaib no yom, ces kuv hais rau nej tias kuv xa tsis laib thiab na. Kuv tsis muaj xam kham zoo ces kuv xa tsis laib thiab. Ces tham rau nej tias yog nej ho paub tias leej twg xa laib qaib tuaj mus rau sab Thaib, nej ho nyiam tiag cov qaib kuv tso no na yom, los yog tus qaib uas kuv tiv toj tau rau nej no ces nej muab tus ntawd tus xov tooj rau kuv ces kuv mam xa rau nej tus neeg puas yog nej tus uas nej paub tias xa laib qaib tuaj rau sab tim nej ko ces nws mam xa rau nej mas thiaj tau na. Ho yuav kom kuv xa tuaj rau sab Thaib tim ko ces kuv xa tsis tau na. Es tham tsawg li ntawd rau nej cov phooj lossis kuv cov phooj ywg sawv daws paub li ntawd na. Yuav qua ntag chim no, ncho caj dab tej yuav laib suab qua xwb xwb na. Kuv siab ntev na cov phooj ywg na. Ib txhia qaib mas muaj cov tuaj no mas qua heev, ho ib txhia qaib muaj cov tuaj no mas nws tsis qua lawm, nws khav xwb. Koj mas nws ib leeg ne. Cov xu kawg, tus me nyuam ntsuag hlua qaib no zoo nkauj kawg, ib mas du thiab ntsuag ib tsawg thiab ib zoo nkauj tiag, taub ib mas loj zoo nkauj tiag. Yuav thaij kom lawv suab qua rau nej mloog xwb xwb no cov phooj ywg na, ua siab ntev na, tsis pub xiam li na, kom nej thiaj zoo siab kuv los thiaj zoo siab na. Zoo nkauj cov xub kawg tus no. Tus no ces hais rau nej, ib hlis tom ntej no yog nej tsis yuav ces kuv yuav kiag tus no. Qua xwb xwb, seej mus no cas tsis qua, qua xwb xwb ntag. Ib txhia mas pom qaib tshiab tuaj mas nws tsis qua, ib txhia mas pom qaib tshiab mas qua no. Siab ntev na cov phooj ywg na, qua xwb xwb ntag. Kuv txav kom deb zog ntshe yog kuv nyob ze zog na, txav kom deb zog kom qua tso mus thaij na, mas rov qab los tso na. Coj tso kiag ntawm nws tus nqaj ntawm qhov chaw nws thiaj qua na. Tso nrad ces xyov yog coj kuv tus tshiab tuaj thiab es nws ho zoo li tej Hmoob uas nws ho txaj muag thiab los yog ua cas nws tsis kam qua na. Tso kiag rau ntawm nws tus nqaj nws thiaj qua na. Coj los pov kiag thawj thawj teg twb ntaus ti nrov nphoov xwb cas tseem tsis qua thiab. Qua xwb xwb cov phooj ywg, txhob poob siab, siab ntev. Tso rau nws qhov chaw mas nws qua xwb xwb no tus no. Uas tag thaum kuv tuaj txog kuv tsis tau thaij twb qua qua. Qua xwb xwb na, tsis poob siab na, ib yam thaij kom lawv qua rau nej mloog. Cov qaib zoo nkauj no lawm tsis qua tsis tau na. Puas kho siab thiab, nej puas nyiam thiab? Yog li ntawm kuv ces qaib qua no kuv nyiam kawg lawm. Tus no yog tseem coj mus qua tom hav zoov thiab ces lawv ua tes taw sib khuav los xwb cov phooj ywg. Tau kuv hais rau nej tias ib hlis saum no yog nej tsis yuav ces nej pom nyob pem kuv tsev os. Nuav qua hoom no. Ib los zoo, cev los zoo, plaub los tshiab, qua los zoo, ub tus no tsis muaj chaw tib kiag lawm. Ntshe yog nej ib txhia phwj phwj sawv daws tsis nyiam lub suab qua xwb na. Yog hais txog tus qaib xwb ces tsis muaj chaw tib lawm. Lub suab los yeej zoo lawm, kuv mam tuaj sab pem tsom saib puas pom tseeb na. Sab no mas pom tseeb zog na sab no. Kuv tuaj sab pem no thaij lawm tseem qua rhe thiab. Yog tau kiag hauv yus lub siab ntag lauj, tau kiag li qhov nej tos tos thiab kuv tos tos ntag na cov phooj ywg na. Tw los zoo na, cov no yog cov tw muag tsis yog cov tw txhav na. Leej txiv tw txhav txhav tab sis ntshe leej niam yog cov tw muag ces thiaj li cov tw muag no lawm. Tw los zoo, ib los zoo, tswb tsaim los zoo, ko taw los zoo tus no, zoo txhua yam kiag. Yog kuv txhob pom me nyuam muab laij laij ntawd mas kuv yeej tsis tuaj thaij, kuv pom me nyuam muab laij laij ntawd ces kuv lub siab nyob tsis tus li thiab ces kuv thiaj tau tuaj muab thaij na. Saib li no na kuv cov phuaj lossis cov fan sawv daws yom, saib li no seb nej ho nyiam li cas no ces nco ntsoov hu rau kuv na. Kuv tus lej ev yog 020295570202 na. Rov qab hais dua ib lwm ntxiv na thiab kuv mam muab tso rau saum pawg hauv leej saud. Kuv tus lej ev yog 020295570202 na. Nej nyiam li cas no ces noog kuv na, noog kuv kuv mam hu rau me nyuam na. Hais txog ntawm tus nqi tseem tsis tau paub na, kuv mam noog me nyuam kom laj laj iaj tso ces nej hu tuaj ces kuv cia li hais kiag rau nej xwb na. Es muaj lus ua tsaug ntau rau nej cov phooj ywg uas nej tseem los nrog kuv koom koom saib qaib thiab. Thov ua tsaug rau peb txhua leej txhua tus kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo tos txais lub xyoo tshiab tom ntej no peb yuav noj tsiab peb caug na. Nyob zoo nej sawv daws peb mam sib ntsib dua na mog.